Ҫӑлавҫӑсем йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене яланах пуринчен малтан пулӑшма васкаҫҫӗ. Тепӗр чухне ку вӗсен тӗп тивӗҫӗ пулмасан та. Акӑ паян Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем донор кунне хутшӑнчӗҫ. Больницӑсем валли юн ҫителӗклӗ пултӑр тесен пин ҫын пуҫне 40 донор пулмалла теҫҫӗ. Юн паракансен шутне ӳстерес тӗллевпе ятарлӑ станцисенче куллен донорсен кунне ирттереҫҫӗ. Республикӑри Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем мероприятие виҫҫӗмӗш хут хутшӑнаҫҫӗ. Малтанах 50 ҫын килнӗ пулсан, халӗ виҫӗ хут ытларах пуласса кӗтеҫҫӗ. Кашни ҫын юн параканни вӑл организма шутсӑр усӑллӑ. Тата ҫынсем аварине лексен или больницӑра выртаҫ, кама юн кирлӗ, яланах хатӗр пултӑр. Ҫавӑнпа та паян МЧС сотрудникӗсем хӑлсамӑр пӗлетӗр, вӗсен ӗҫӗсем пек ҫынсене пулӑшмалла. Ҫавӑнпа та пурин те кирлӗ чухне юн пултӑр врачсен. Ҫӑлавҫӑсем палӑртнӑ тӑрӑх юн парасси ансат. Анализ 15 минут ҫеҫ йышӑнать. Кашни ҫынран 400 грамм юн е плазма илеҫҫӗ. Ку сывлӑхшӑн хӑрушӑ мар. Анчах паян илнӗ юнпа тепӗр ултӑ уйӑхран ҫеҫ усӑ кураҫҫӗ. Хальлӗхе вӑл карантинра. Ҫур ҫултан тепӗр хутчен килмелле. Ҫак тапхӑрта хӑш-пӗр инфекци палӑрма пултарать. Паян чылайӑшӗ сайра тӗл пулакан ушкӑн юнӗ ҫеҫ кирлӗ тесе шутлать. Ҫулленех Раҫҫейре пӗр миллион ҫурӑ ҫынна юн яраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем пурне те хапӑл. Аса илтеретпӗр, 18 ҫултан аслӑрах сывлӑх енчен хавшак мар кашни ҫын донор пулаять. Юн панӑ май ҫынна пулӑшнипе танах хӑв организмна та тӗрӗслетӗн. Ҫакӑ сиенлӗ маррине ҫирӗплетекен тепӗр факт – донорсем вӑтамран 5 ҫул ытларах пурӑнаҫҫӗ. Кун пирки Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлав организацийӗ пӗлтерет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев.